Karbi Film Society atum dokmoka hiti angbong along street play ke Paklangpot. Kangbura kiling Perangke atum aphan nong no ke jo puthak Socheng Thenta Press Club pen Perangke mai kangni. Ihum espresso car ahiring tang rakpen kachingkoi. Kardong pinyada Abirta long pen ni sang pi marvelous strong parpi nonar joitha Abirta ang ton pen Birla chet bor phukana mahang ke technique kan pharop li ke chok arani amen pen district administration Karbiang long atum chepatir pi ponalong Karbi Film Society atum prek jamadi malong street play ke Paklangpon Karbiang long district administration atum kachepatir pi pon Birla chet bor phukana mahang ke thek ingdeng pharop li ke chok arani amen pen Birla chet bor phukana kayalamo rada atum aphan ke pachini thule thojji aphan pura street play mate towar hi thiang bongalong lam kan ke Paklang asai Karbi Film Society atum aphan arpu ki pipon ateng dog muka hi thialong Birla chet bor phukan akayalamo kachetong dun arada atum aphan than Paklar ponsi street play mate lam kan Paklangpon Bangso street play ke Paklang laki kapre ga dimalong ke damtang phaikuni ni phai ingkoi rai sipen pangcheng ponsi phaikuni ni phai ingkoi ra ke thom arni ansi ington ponsi pusi thanpon district administration da Karbiang long laben alang litum da Karbi Film Society phanang peklo along lasit bor pukona puthak laso is street drama mane lasit bor pukona puthak drama pen kado kabe arat phan labang so ke pachini ji labang so puthak si nil tum pini taring koi rai si pen tarik ingkoi ra ke thom an ke along adim ni tum dampo laben pini an nilitum non an long pli damelo laben non long thom dola piniar ni bangke Haura Ghat denarong long ni dak non dak dong mukak pen long plilo laben puluni dolang sentar dolang dak bolong komaji mate bukulia dolang pinia bangke laben pena bang hapu siluni jan bukajan lapu damji laben penap dik abangke la dipuang kang an bang sing tum klempo laben taring koi ra pli abangke ajo dak kepa judlo lake dak langkung habe along dipu sarsing teron langkung habe oditiram holalong si itu bangso asai bangke baju ponpo Bangso street play ke Paklangpon along Birla chet bor phukana kayalamu mate mughala tumapen ron kache dan lapen ron highway nang jipu ajoini aong aphan apran kache nang aphur kimo ingthum namsi lamkan Paklangpon dok muka pen semsing ingti Karbiang long life Perangke tumaphan Kangbura kiling lang plot pen Karjuno dak alam the karbok pon alam the puthak Socheng Thenta Press Club atum pen ningkang samse Chepaklangsi Perangke mai ke padopon Kidamtang phaikuni ni phai grip hor ni phuluni constituency Karbiang Autonomous Council Kangbura kiling pen Perangke bitunga tumaphan terrorist mate arlo kido songpu karbok pon ke aronabe konat pensi karbok pon malapen inudi abang phu kangri kangkrang pen lam kaningje ke chokche Karbiang longan news ke doana phan kilang rem ke chokche pusi Socheng Thenta Press Club pen Karju pado Ilik chenga bang niliphan ning pathiri pusi alangdi nang ke kher nang ke lapusan hanlo ma inut alangdi Karbiang Autonomous Council long alangdi kang idun pen Ragaphan mate kaprek masta me lapuson se alangdi kaning je nang ji a odloma la bangke nilitum ning duklo la pen la bangso Perangke tum kerap kachang dam kedam bangso Perangke tum ta chithan lo nilitum ke lodak mena puluni long homosti a constituency a correspondent lo chithan lo la si nilitum ke nang lilong ke bang ko utang chithan lo sita alang litum phan bangri pasi apong singku sita hola la Perangke tum bangke nilitum ke nang lilong le bang vete konasi tum kedam alang pusi alang litum ke chithan lo tasi lapu an kelang plot pen ni tum media fan or Karbiang long media fan lapu son ni tum fan nonglo nang kijo tap la bangke
niri tum sta ning duk lo dak bangke alang li bangke karbiang long arat phanke kaching hon ave si dak bangke thek dak no nasi nilitum soseng nanta press team hoi pen nilitum labange condemn lo pinrem pon lo alang li labang so puthak alang li lamklar chipi alang de jontu alang lamklar chipi bang nilitum digest je lasip puthot alang li lamklar ke chipi pa meka je phansi nilitum ahin pen chuning mi ponik lo da sila son em kangbura killing aphan EMR puben thanvek nangji pusi kachuning ri patupon Karbiang long media atau mapan inut EM aot kabipen ini tu media tu kana kita jadi ini tu media tu makan sih alu itu song lo dan tu ke song ke tirung kerek berarti lah song itu kana kita tetapi ini tu bangsa media long ki claim dun mana claim lah bani tu kami rada pan lah pen kaya kisung koson sih pajok teji ma la pen khaya ki sung long so se jok ponun ji ma iprang karbengo kupi si manji ma la so putha galam ma ke ni tum se tame la claim bon bom dam bom sing nom an ni tum chi song dun bom chiri pharoi si rada phana ke joy hai ki bai pi ko alang li jong si media phan che hang pen den ni la son si claim ji ni phan media la so paklang ki ji pu pe pu te ni tum ta ko son si media mate herang ke tum ta paklang kon phe asi la so oda bang ke chok che nilitum hin pen bangke nitum soceng henta press atum pen tame ala bangke nitum da condemn lo alang li phat je Karbiang autonomous council long alang li not EMR pu do bom la so EMR pu pen chi onan ko alang li EMR ot kan lo kusi nilitum bangke demand pon ba condemn pon news report Karbiang long live to war ke me piga jok penang atum gari ke ve ke pangtang pik piga jok kaching koi la pen apran ke dam nang atum ta do piglo Lason si kedam tang phai kuni ni phai inko rai siar ni anar lo por phai krihini malom bukulia police station ke parlo tichoma rong mate silveta pen parchot angden ihomagari AS01 EV7595 Suzuki Espresso gari bukulia pen dipuan ka chidama hud men katewar mate steering wheel dera jok che phar lep phidlo bonda ko bai ke me jok inud natta arenga hukisu avela Bangso gari katewara bang inut bukulia Raja Pathar Tiniali High School along assistant teacher claim bomb abang Soho Devdas pusi pangthek pon Nonamat bangso kachingkoya gari bukulia police satumsi arona tang pen kepahe phupon lo pusi birta dipton lo Phuluni pen dir chuna rongpi Karbiang long live Karbilo Charlie Asong Upper Dilaji Arotum Pen Chepater Pi Ponsi Kedamtang Phaikuni ni Phai Inkoi Rai Siar ni Pen Upper Dilaji LP School along Sir Kebla Pen Kebang Deng Loke Charlie Amumar Tumaphan Free Coaching Mate Akijoy Pen Loke Thana Sai Ke Pangcheng Pon Malom so por pir theke hondon along akenang sot nai ke Loke Thek Henlo Nangli Jongsi Loke Charlie Ave Pute pir the amek kachar dunji aphan kisunga sonsido Nona Owe along Loke Charlie kachi hunga por Lasila pusona por hud loka charlia phan ma tha dunde pulote pir the ke hondon kisunga sonsi do kokra the non ki thur miawe atuma phan loka charlia hin paprang don nang jipu ma tha pen Karbilo charlia song apar dilaji aro tumpen me thanga hawa lo charlia mumar atuma phan pangrum si ake joy pen maths la pen science subject loke than ponje phan ingpu pon Bangso Kangpu Amai long Upper Dilaji KSA branch Amai Phu Raj Rong Hang Kachari Pon Amai long Aluhiaman Pen KSA Dipu District Committee Amai Phu William Tiso Chunbang Rakesh Terang Rab Chunbang Stevenson Timung Upper Dilaji KSA branch Finance Secretary Rajesh Timung Pachathang Chunbang Jiten Rong Hang Atum Chetong Dunsi Maya long RDP do Bangso free coaching class ke than ponji aphan Than Bang Sonjoy Batha Pensi Ingdeng Sir Keb Lapen Kebang Deng Atum aphan Maths Lapen Science subject Than Ponpo Bangso free coaching along Dipu Municipal Board Ward Commissioner Simon Phangcho pen ajok Loke Charlie Mumar Atum aphan Ake joy pen Bohi Lapen Ball pen Ake joy pen Ipador Dun na kebla ben kebla tumhan free coaching kang pupon jai meg lo apangsi media person tumhan nitum bhating tong ko ala tumhan da ni hin pena kilo parlo ta pen nitum pini ladak ke damtang upper hood Karbiang autonomous council EM Richard Tobia kya Karbi student association tumhan kapin khating men nitum school tin pumri dam lo nitum hala bang so thai dam long la bang ge la pulo je
นาเก็บสิเก็บกิจาลีตุมอันสามีกิเทคให้ได้ละส่วนที่เทคดำลงแล้วเป็นเกทุลุดิ้งกันได้ตุมอลังตุมกิปุริเทคแล้วสิ่งนี้ตุมฮัลบังโซเทคดำลงเป็นนี่ตุมเราได้การบิโลจาลีส่งอาปาดิเลจีอารูเป็นนี่ตุมปฏิปิปนสิเจอลังนี่ตุมพันคนสิอันสุสิกิปัตเทคคนจีบ้าปัวนี่ตุมส่วนสายบังเด้ง so apadila ji KSA branch pen batir pi ponsi niltum inne ke adeda bank ke postpone da sonlo niltum third to ben board sela inne ke dak opening ipulo stamela song bong stamela sapsu niltum kapre ka side ko posin niltum pinie bank ke pinini 21 November bank niltum ingtu pono tasini ligi pudun je alam the bank ke lahano je niltum karbiang long pen percentage bininga bank ke langdam pulote ki kom nai aning jum hek ko sonsin tum thek dam long pe pon ma pulu dang te tum pangbar dam mil tum 2013 pen 17 aning kan lang dam pulu dang te 2013 bang ke percentage HSLC salang kyun 56 long lo la pen 2017 bang ke 47% long lo la son dak taxi hola prang pen bang ke non a phida bang ke non ilitum non pine bang ke karbiang long bang ke 49% lo west karbiang long bang ke 42% lo la sia prang ben langdam bote non bang ke tum ki pap phidun hup mate ki bab nangji alang posinon bang ke nangi jumrong so sil tum thek dam as the result of Karbi Anglang is very less. That is why to score good percentage in future, or we will try our best, and I'll teach math and science for classes 9 and 10. Thank you. News report Karbi Anglong live. Tante pinia da berta bangki lapan si kang tonik lo dami thak me kardom.